mai, taʻahine hoku mamahi. Māhina ʻene huhulu, kae tangi siʻi kakanu. Nonoa ʻa ʻeku manatu, ʻaku hala siʻeku maʻu. Launoa siʻeku ʻofa, taʻahine ʻAluna. Ka ke siʻa manatu, ko e ʻofa ni ʻoku kei tali atu. Launoa siʻeku ʻofa, ʻolie pē ʻi ke nofo ai. Kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni. Pehē foki ki he talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā muʻa kiate au ke fakahoko atu haʻamou polokalama ko ia ʻi he hoʻatā ni ʻoku ui ko e Pulutousa. ʻA ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Fale ʻAisi ke ma fakahoko atu e polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni. Mālō muʻa ʻetau maʻu e ʻaho ni pea fakatauange pē ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ke fakahoko mai pē mei ʻapi na, pehē foki ki he ngaahi ngāueʻanga ʻoku ke ʻi ai. Pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke fanongo ai e polokalama ko eni, ko e Pulutousa, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu ʻi he ʻaho ni. Meʻapango pē ko e kiʻi palopalema fakatekinikale, pea mei he ʻinitaneti, ʻoku ʻikai ke lava ke ʻasi mai ʻa e ʻata ko ia Pulutousa, ka te ma talanoa atu pē ʻi he ongo, ʻe lava ke fakahoko atu ʻaki ʻa e polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei Fale ʻAisi ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻE Fale ʻAisi, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, fēfē hake Fale ʻAisi, pea mo e fāmili ki Sacramento, fēfē hake ʻa e ngāue pea mei hena ki he houa ko eni. Sylvester. Ko ia. ʻOku sai pē meʻa kātoa ʻi Sacramento. Ko ia. ʻI California. Ko e kolomuʻa foki eni ʻo California, ʻa Sacramento. Pea ʻoku sai pē meʻa kātoa. Naʻe kiʻi velavela ʻanenai. Ko e kiʻi ongo pē ʻoku meʻa, ko e sio hifo kia Maui King. Naʻe ʻasi mai ʻene kiʻi pousi ʻa Maui King mei Hawaii. Ka ko e tama ko ē ko Tony Finau. Ko e tama mahalo, ko e tama ʻoku mei Foʻui mo e feituʻu ko ia. Maui King, mahalo ko e kiʻi tama ʻa Maui King mo meʻa. Pea naʻe pehē Maui King naʻa ne, ko e 3 miliona, ko e meʻa, ko e, ka toe ʻi ai e kapu ia, ʻa e fuʻu kautaha. ʻOku feʻunga ia, ʻa e foʻi ʻalu ia ko ia, ʻoku feʻunga mo e 10 miliona. ʻA e tā ko ē ki he kapu ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku pehē ʻe Maui King ʻoku ʻamanaki lelei he tamasiʻi. Ē? Ko ia. Ko e kiʻi ongoongo ia, meʻa, ko e meʻa ena ʻoku fiemaʻu, ko e kiʻi tama mei. Tama ʻe Maui King, ko e nau, ʻa ia ko e fanongo atu ki he lau ʻa Maui. ʻA Maui King ia loloa, ko e kiʻi mei he Lolo Paono. Ka toe feinga eni ia, fai e tāpulu ia, fai e tā ia, ia e fuʻu kautaha ʻoku feʻunga mo e 10 miliona. Pea ko e meʻa ʻe taha, ko e kiʻi ongoongo pē ʻe taha, ko e, manatuʻi e meʻa ko ē naʻe hanga ʻe ʻAmelika ʻo fanaʻi e tama ko ē naʻe taki ko ē ʻAlakeita. Ē? Ko ia. Sio ki he fakatuʻutāmaki e ngaahi tāmate pehē ia. Tētē atu pē ʻa e drone ia. Fanga kiʻi vaka ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pailate ia ai. ʻOku ʻosi hangē pē ia ʻoku lōpati atu pē tonu pē ʻenau fakaʻatā nautolu mo sete atu pē ia ʻo meʻa fanaʻi vaka ia. Kuo fai atu e fana ia. Naʻe ko e folo ʻa e muimui ʻa ʻAmelika ia e tama. Folo ʻa ʻene muimui ka ko hono maumau naʻe ʻalu holo mo e kakai. Ko e feinga ke mamahi e tokotaha ka feituʻu ka fanaʻi. Ko ʻene toki maʻu ē ʻaneafi pe ko e ʻaho atu. Kiʻi homo atu mo hono fāmili ʻo mavahe. Sio fanaʻi e fāmili. Mei tama. Mate tama. Tama ko ia. Mate ko hai. Bin Laden ʻikai ke toe hoko hake masi ko eni. Ē? ʻAno pohu ia ʻi ʻAmelika. ʻOku teʻeki pē ke ʻi ai ha ngāue mai e ʻū fonua ia. Pea ko e meʻa ia, e kiʻi meʻa ʻe taha. Manatuʻi kuo paasi ʻi ʻAmelika ni ʻa e taʻofi ko ē fakafānau. ʻA e fakatō tama. Taʻofi ia kuo paasi. Ē? Ko e meʻa foki ia naʻe feinga mai ʻa Trump mo meʻa ai, kae feinga foki e Temokalati, faifai ko eni kuo paasi. Ka sio ki he faʻahinga kakai ko eni. Heka tama ia, heka tama ia mei San Francisco, heka ia. ʻAlu ia mo e meʻafana. ʻAlu ki Washington DC. Mahalo ko e maile ʻe 1000 ki he 3000. Tau pē heka mei Tonga ʻalu ki ʻAositelēlia. Ko e ʻalu ē ke tāmateʻi e kau tama ko ē he Supreme Court. Ē, ko e toko tolu ē, palani ʻana ia ko e ʻalu ʻana ʻina. ʻO maʻu e masiʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻita ai, ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ai ke taʻofi ko e fakatō. Oh, okay. ʻO, mo fua fua ke taimi ni ke fakatō, ke taʻofi. Ka ʻoku loto e tama ia ke fai pē fakatō tama ia. Ko ia. E faʻahinga meʻa ko eni, meʻa ko eni politiki mo e meʻa. Mahino? Ko ia. Ē? Ko ia. Loto pē ia ke hoko pē fakatō tama ia. ʻIkai ke loto ia ki he meʻa. Pea ʻalu ai mei, ʻalu pē, ua pē ke. Heka ai mei Tonga ki ʻAositelēlia ʻo ʻalu ko ē. Pea ko e kiʻi ongoongo pē ia. Ē? Pea ko Mālie ʻaupito, mālie ʻaupito. Mālie, mālie pē ʻetau lēsoni. ʻEtau sio ko ē ki he loto ko ē kakai, ʻenau tui ko ē ka faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai ke ngata he tāmate, toe fai fononga ai, ke fuʻu maile ʻe fiha afe, ʻikai ke lava ke liliu hono loto. Ē? Ka naʻe ʻikai ke maʻu, naʻe meʻa naʻe hoko. Ē? Te ne tāmateʻi ia e meʻa, ka ko e hā ʻene faʻahinga pong e fai. Ka meʻa ia ko ē ʻoku meʻa, tau ako mei he faʻahinga kakai ko ē. Ko e meʻa ia ko e meʻa, ka ʻa ia ko e meʻa ʻuluaki pē, meʻa ʻuluaki pē, fai ʻaisi totonu ke fakaʻilo ʻAmelikana. Ko mou ō tāmate he fonua kehe, mou ʻalu ki fē ʻa Pakistan, he mou fai atu ki ai pe ko fē ʻInitia, pe ko fē ia, ʻo kumi ki ai e masiʻi ko eni ʻo tāmate, ʻoku totonu ke fakaʻilo moutolu, ē? ʻIkai, ʻikai. Manatuʻi ko e faʻahinga kakai ko eni. Meʻa nui ko e terrorist. Ko e telolisi, ʻo ko e criminal ia, ko e angatuʻu. Ko e sio ki he tutu ko eni ʻo ni. ʻA ko e ia, ko e criminal ia, ko e terrorism ia. Ka ko e tuku kakai, ko e Fale ʻAisi kātaki au kau hanga muʻa ʻo te u hanga toʻo ki tuʻa he motumotu mai, kau taaʻi atu hoʻo messenger, ke ta vakaiʻi ai naʻa ku ongo mai. Okay, okay. Okay. Mālō. Kātaki pē ko e ʻuhinga kau ʻoku kiʻi motumotu mai e laine ko ē. Mālie ʻetau fanongo ki he ongoongo ko eni kuo ʻomai Fale ʻAisi. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene motumotu mai ko ē ʻene laine. Ka ko e ʻuhinga ko e kiʻi feinga ke u taaʻi ki ai ʻi he messenger ke lava ʻo talanoa mai. Fale ʻAisi ʻoku ongo lelei mai eni? ʻOku ongo lelei atu eni? Lelei. ʻIo, ongo lelei mai ia. ʻO, taku sai. ʻO, sai pē mo. ʻIo, sai ʻaupito eni, sai hono tāmateʻi ko e meʻa taha ka ta hoko taua ʻi he meʻa ko eni ko e ʻuhinga ʻoku ongo lelei ange. Ko e meʻa foki ia ko e Sylvester, ko e meʻa ia. Ko e meʻa ʻoku ui ko e terrorism. He ʻikai ke moʻua ʻAmelika ia. Ko ia. He ʻikai ke hoko ia pea, ko e maluʻi fakafonua international. Ko ia. Manatuʻi ko e fuʻu kakai kovi ē. Ke sio ki he tutu ko ʻAmelika ni. Ko ia. Naʻe toki ʻilo ia meia Tulamu. Tala meia Tulamu. Hoa pē taha mei hena ko e line up ʻo e sōtia hena. Ē? Ko ia. Te u line up ʻa e ʻāmī hena. Hoa taha, ka te u tuku ke sio ʻa e Temokalati ki he maumau ʻoku mou fai. Ko ia. Ē? Ko ia. Tuku, sio, fai ko e tutu mai meʻa, longo pē Temokalati ia mo e meʻa, sio ki heʻenau anga. Tuku pē ia, tutu ʻa LA, tutu. Tā ko ia ʻoku tonu ke, ko e telolisi ia. Hangē ko e tutu ko ena Tonga. ʻOku tonu ke meʻa ko e criminal ia. Ko ia, ko ia, ko ia. Takuram, Takuram, te u laine ʻa e meʻa, pea te u fana ʻa kimoutolu. ʻOku tapu e meʻa ia ko ena ko e telolisi. Pea ko e hangē ko hoʻo ʻeke ko ena ko e ke moʻua ʻAmelika. No, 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 no. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakavaha fonua ia ko e maumau mo e meʻa. Ko ia. He ʻikai ke tau taʻofi ē. Ko e hā e meʻa ke manga maha taha. Ke taʻofi. ʻE fana e ʻAmelika. Mahino? Ko ia. Kapau ʻe manga mai ʻa tau pehē ko fē, Lūsia, ʻAositelēlia, Siaina. Ko ia. Ka te nau ke te nau lolu ia. Ē? ʻE fai pē lau, lau ko e ofi ko ē ke tau, ke tau. They know it, they know it better. ʻOsi ʻilo ia mei Siapani. Ko ia. Naʻa nau fafangu ʻe nautolu e kulī mohe. Ē? ʻOua te nau fafangu ia ʻe nautolu. Ē, te nau fai pē ʻenau pauʻu, but nau ʻosi ʻilo pē ʻe nautolu. ʻE pauʻu pē, ka ʻi ai pē hono ngataʻanga. Ko ia. Mahino ʻaupito e tafaʻaki ko ia e Fale ʻAisi, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito e ʻuhinga ʻoku mou ʻalu ʻa ʻAmelika ʻo fakahoko. Ko e leʻohi ia, he kapau ʻe Selevesitā ʻe tuku ke fekeʻikeʻi pehē. Ko ia. Taua ma ē, faʻifaʻiteliha pē nautolu, ko hai naʻa ne teke, ko hai te ne toe lava teke ia Sātamu. Mei, ko ia, mei Kiuati, ko hai tū. ʻAmelika ni pē taha, naʻe ʻalu atu. ʻUhi ko e hā, te ke te meʻatau, and te ke tamani, ko e tau fai ʻaki e paʻanga. Mahino, ko e kai, hā, naʻa ʻalu atu ko e teke ko hā, mate fika ia mai kau meʻa, mo e kole sikaleti, mo e kole meʻakai. ʻA kau tau ko, kau ʻai ue. Ko ia, ko ia. Mahino? Ko ia. Putausa, ko e ta foki mai muʻa mei ʻAmelika na, ka ta kiʻi ʻunu ki Tonga, ko e ngaahi, ʻoku ou ʻilo ʻoku ke fie talanoa foki ki he ngaahi ʻīsiu ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻUluaki pē ko e, naʻa ku vakai hifo ki he ongoongo, mei Fale Alea naʻe fakanofo ʻa Lord Fohe, ʻoku ou ʻilo foki ko e nōpele foki ia ʻo Puke. ʻA ia naʻe fakanofo ʻa Lord Fohe ke hoko ko e minisitā ngoue. Ko e foʻi fakanofo ko eni, naʻe teʻeki ke u fanongo ia ko ē ʻoku ke fai haʻo kiʻi talatalanoa mai ki ai, pe ʻoku ke saiʻia ai, pe ʻoku ʻikai ke ke saiʻia ai, pe ʻoku, ko e hā hoʻomo meʻa ʻe ō ʻo fai he Potungāue Ngoue, pe ko e hā, ko e hā hoʻomo palani ki he Potungāue Ngoue, pe naʻa ke kiʻi talatalanoa ki ai pea mo e nōpele ko eni ʻo Puke, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻoku ou fie ʻilo pē, ko e ʻuhinga naʻa lava ke fanongo atu e kakai ki anga hoʻo vakai ki ai, pe ko e taha eni ha foʻi fakanofo mātuʻaki lelei ʻaupito kiate koe, Pulutousa? Ko e hangē ko e lau ko ē ki he tama fuhu ko ena, ko e toki tuʻu eni ʻoku lelei. Ē? Ko e toki tuʻu. Ko ia. Ē? Ko e, te u ʻosi atu kia Fohe, Honorable, ki he ʻEiki Lord Fohe. Ko ia. Ngali mai. ʻIkai ke ngali ka feʻunga ke ʻalu. Pea ʻoku teʻeki ai ke u meʻa, naʻa ku tohi pē au ia he ke kōmeni. Ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe fili mai ha tangata lelei ke ne kau hono fataki ʻo Tonga. He kiʻi kōmeni, he kiʻi meʻa naʻe ʻasi hake. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko ʻeku pehē, ko ʻeku toki maʻu eni ʻa Tonga. Toki maʻu eni ke ʻai ʻa Tonga ke nau ui lelei. Mahino? Ko ia. Ko e pea ʻoku haʻu ʻa Fohe, meʻa mai ʻa Fohe ki he ngoue. Pea ʻoku ʻai ke u tā kia Fohe ke ma talanoa ke u talaange Fohe. Tuku ʻaupito meʻa ko e tuku ʻaupito meʻa ko e moa ʻaisi, mo e hā, mo e hā. Ko ia. Mamahaki ʻa Tonga. Ko e meʻa pē te ta fai Fohe. Ē, ko e tokoni ia ki Tonga mo e kau PATOA. Ē, kakai ko e painga. Ke nau moʻui lelei. He kapau ʻe mahamahaki hotau sino he meʻa ko e meʻakai, ʻe mahamahaki hotau ʻatamai mo. Ko e meʻa pē te ta fai Fohe. Ē? Ko ia. Ta hanga tō e ʻakau, fai ʻakau. Ē? Ta pehē, ta ʻuni, ta tō e meleni, mo e temata. Ko ia. Meleni temata, meleni temata. Tonu. Tau ka haʻu, ta hanga fetongi, temata meleni, temata meleni. ʻE Sylvester, tala mai ko hai ʻe toe puke ʻi Tonga. ʻOku ou tui mahalo ko e meʻa ena, ko e ʻakau totonu ena, ʻe Pulutousa, ke mo kamata ʻi puke, ko e ʻuhinga e Potungāue Ngoue, ko e ʻuhinga meleni. Ko e meʻa ʻoku mālie heni, ko e ʻuhinga meleni pea mo hai meʻa taha, temata. Meleni, temata. Meleni temata, ē? Pea tau ka haʻu mafuli. Temata meleni, temata meleni, ē? Ko hai ʻe toe puke? Ē? ʻE toe helaʻia mai pē hono ʻave holo e fuʻu kakai ko ena ʻoku. Ē? ʻIkai. Teʻeki ke tuʻumālie moʻoni. ʻE langaʻi e ʻekonōmika ia ʻo puke he tuʻu ko ia. ʻE ko e ngaahi ko ʻene tuʻu. Ko e toki langa ia ʻekonōmika Tonga kātoa. Ka te u tala kia Fohe, Lord Fohe. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOua te ke ʻai ʻe koe fakatau fakafoʻi meleni. Hanga ʻo ʻai ʻo fua pauni. Ē, ko ʻemau ʻalu atu mautolu ko ē, tala pē ko e meleni, pauni ʻe 6, pauni ʻe 6, pauni ʻe 6. ʻE ʻosi pē ia hono fakatau ʻe Leimātuʻa. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e meleni, ka ko e ʻuhinga ko e foʻi pauni ko e meleni. ʻOua. ʻAi ko ʻene tuʻu ʻana ko eni foki mahino, ko e kau kiʻi. ʻOku ke maʻu hoʻo fakafuofua ko e ʻapi ʻe fiha ʻi puke he taimi ni ē, Pulutousa. ʻOku nau ʻi ai, ʻoku ke maʻu hoʻo fakafuofua ko e ʻapi, ko e kiʻi fāmili ʻe fiha ʻoku ʻi puke he taimi ni. Ua ʻo pea 40, ē? Ni pe 50, ē? ʻO laka ia ai. ʻO laka ia ai. Ko ena ʻe mahalo naʻe 40. Ko ia. Kuo laka ia ai mautolu haʻu ʻo Vavaʻu ia mo Haʻapai. Nau nofo nautolu ai. Tapu pē nofo e kau Niua, Koloa, nau, ʻo puke ia ʻoku, mahalo pē ko puke he taimi ni ʻoku 300. Laka pē Hofoa, mahalo ko Hofoa 500. Ko ia. ʻAi ko e fāmili ʻe 300. Tapu pē kapau ko e 300, ē? Ko ia. ʻAi ko e meimei ko e lahi taha ia nautolu ʻoku nau ʻosi lava pē nautolu fai faʻahinga ngoue ko eni meleni mo e. Ko ia. Mo e. Ko e meʻa pē ʻoku teʻeki ke tala mai ke ko e foʻi meʻa ʻau ʻe fiha, ʻai. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku tui ko koe te ke fakatau lahi e meʻa. ʻOku, ei, naʻa ke manatuʻi nai ʻeta project naʻe fakahoko mo Niua ko e tō meʻa. Moli, ko e tō moli. Moli mo e ʻāpele. ʻI, ko e moli mo e ʻāpele. Ē? Sio ko eni ko, ʻai ko e project. Meʻa lelei. Sio ki heʻeta foʻi project ko ia. Ko ia. ʻOku fanongo atu Sylvester kuo tō e moli. Uta mai ʻū lau afe. Pea ʻoku ʻikai ko e moli pē, ʻāpele, pea, ko e hā pē, ko e, naʻa ku tafuluʻi e Kolonitini, ha meʻa ʻoku taʻofi ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Tuku ke toʻi e foʻi ʻakau pea ʻomai mo e lose. Naʻe ʻoku fuʻu koniteina naʻe ʻatu ko e lose. Pea ʻikai foki ke ʻai ki muʻa ke puli. ʻAtu ʻa e lose mo e meʻa toki fakamu. Laku kātoa e kau tama. Ko e moli, ko e ʻāpele. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku ʻita he meʻa. Ko ia, ko ia. Ka ko ena ko, naʻa ku ʻai ke ʻave ki Niua, he ko e feituʻu ia, ko e vela meʻa ia. Manatuʻi e feituʻu ko e vela, ko e taimi ia, ko e moli ʻoku tō ai. ʻOua, ko e ngafuhi atu. Tō atu. Ko e ʻai ʻoku teʻeki ke, ko e tuʻu ko eni ʻoku kamata ngāue pē hono pele au, kuo ʻosi lahi hoʻo project ʻau ē Pulutousa. Kuo ke ʻosi hanga ko ē ʻo teuteu ki he ʻEiki Nōpele ke ne hanga hoko atu. ʻAlu ʻa taʻu ni ia mahalo ko e ʻalu ʻa puke ki he meʻa ko e tō meleni ko e kehe atu. Mo e temata. Ka tau toki sio hono foʻi fulihi ko ē he taʻu ka haʻu, ē? ʻOku ko e moʻui lelei. Moʻui lelei. ʻAi ko ʻene tau ia ni ko e moʻui lelei ia ni, ē? ʻE Pulutousa, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino kiate au hoʻo fakamatala, ʻoku fakafiefia kiate koe ʻa e hono ui ko eni ʻoku fai ki he ʻEiki Nōpele ʻo puke ke hoko ko e Minisitā Ngoue. ʻAlu atu ia Minisitā Ngoue, ʻoku ʻi he sea foki e hoʻo fakafofonga. ʻA e fakafofonga ko Tongatapu 6, neongo ʻoku teʻeki ke mahino ʻetau hopo. Tau kei fakaongoongo pē foki Fale ʻAisi ki he ola ko ē ʻetau hopo, pe ko e hā e tuʻunga ʻe aʻu ki ai ʻetau Tokoni Palēmia Fale ʻAisi. Ko ia. Ko ia. Ko ia. ʻOku tau kei nofo ko eni, tau kei nofo kātoa pē ʻo fakaʻau. Ko ia. Kuo ʻosi foki ʻetau ngaahi felauʻaki. Ko ʻetau nofo pē eni ʻo tali ki he hopo pe ko e hā e meʻa ʻoku meʻa hoko ki ai. Ko e konga eni ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ke loto ke fai ha fakahoko haʻo talanoa ki ai, ʻoku ke loto foki ke, ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻuhinga ko e lahi ko eni e felauʻaki ʻi he ngaahi mafai pule, ʻa ia ko e mafai ʻe tolu, Kapineti, ko e Fakamaauʻanga, pea mo e Fale Alea, ki he vahevahe ko ē mafai, pe ʻoku ui ko ē fakapapālangi ko e separation of powers. Fale ʻAisi, ko e hā e palopalema heni ʻoku ke ala lava ke ke hanga ʻo sio ki ai, ʻoku ke loto ke ke talanoa ʻi he kaveinga ko eni? Ko e manatuʻi naʻa ku pehē atu kia koe, ʻo ʻeke mai kiate au, ki he hopo ko eni, pe ko e hā ʻeku fakakaukau ki ai. Ka naʻa ku nofo pē he foʻi fakakaukau ko ē. Ko e lī ki tuʻa. Fai mai foki ʻa e kau tama ia ko ē he tuʻuaki mai ʻa e hopo, ʻi he hopo he fehālaaki. Fehālaaki, ʻenau hanga ko ē ʻo tufa mo meʻa meʻakai. Manatuʻi e lea ʻa e tama ʻe taha naʻe pehē, tau fuhu tautolu he tau momoho. Ko e meʻa ia ko ē naʻe hoko. Tau fuhu tautolu he toʻu momoho. Kae tuku ʻa e tama naʻa ne keli ko ē ngotoʻumu. Mahino, ko e meʻa naʻe pehē atu ai liki tuʻu e lao. He ko e tama ko ē naʻa ne keli e ngotoʻumu. Ko ia naʻa ne fai ko ē ʻa e ʻū meʻa kātoa ko eni, ʻo nau fihia kātoa ai. ʻOsi ia kuo nau ō mai nautolu ke fuhuʻi e toʻu momoho. Ko ia, ko ia. ʻOku kiʻi meimei mahino atu kia koe ʻeku ʻuhinga pē ia. Ko ia. ʻIkai ke mahino ia nautolu. ʻEne lea. Tala mai, Sylvester, ʻoku ʻilo ko ē tau kē foki tautolu he toʻu momoho. Ko ʻene lea, ko e foʻi quotation ia ʻoku ne ʻai maʻu pē. Ki ha hā, ki ha, ʻoku tau fuhu he toʻu momoho, ʻoku tau alea, kae tuku e tama naʻa ne keli ngotoʻumu. Ko e kau tama naʻe fihia kātoa aʻu mai. ʻO pea ō mai eni ia ke fuhu he toʻu momoho. Pehē pē ʻAsika. Fuhu mai nautolu, fuhu nautolu he toʻu momoho, kae tuku e kau tama naʻe tolo ia e vaka. Ko e tama ia ko ē naʻe tonu ke ʻeke ki ai. ʻIkai ke ʻi ai hana, pe ʻi ai pē hanau kiʻi talanoa fakafiemālie ki ai. No, no. Talanoa pē nautolu he toʻu momoho. He fuʻu vaka popo mei Fisi. Naʻe tonu ke moʻua ai ʻa Fisi ia. Mahino, ha meʻa naʻa nau fakatau ai vaka ʻoku popo, kapau ʻoku popo. Naʻe haʻu pē vaka ia mei Fisi ʻo aʻu mai. Kapau ko e vaka vaitafe. Naʻe haʻu pē mei Fisi e fuʻu vaka ia ʻo haʻu. Ko e palopalema ē, ko e hā ke tau pehē. Naʻe tonu ʻeke lau miliona ki Fisi. Ko e hā e meʻa naʻa nau ō mai fakatau mai e vaka popo. Kapau naʻe popo vaka. Mahino, mahino atu kia koe. Mahino, ʻoku ʻikai ko e kovi ʻa Tonga. Naʻa tau fakatau ʻe tautolu e vaka mo e meʻa. Pea ō mai ia, ʻuhinga ia ʻoku tau, ka nau holi nautolu ke fuhuʻi e toʻu momoho. ʻO fuhuʻi lalo he vaka. Kae ʻikai ke fuhuʻi ʻa e meʻa ko ē naʻa nau ko. Kumi e miniti. Mo e ngaahi miniti e ʻaho ko ia. Pea kumi kia Sevele Sevele. Ē? Ko fē ʻū miniti ko ia. Naʻe fai ʻa Sevele Sevele he ngāue ko ē, tohi e kau tama ia ko ē ki hē. Hanga Sevele Sevele ia ki hē, tau mai e tohi ia mei Fisi kuo toloi. Tohi atu ʻa Sevele Sevele fai mo mai, tohi mai ʻa Siapani ia. ʻE toki ʻosi e māhina ʻe tolu, ko ia ʻa Siapani ia. Hono toloi ange, ʻo, ʻe tau mai heni ʻe tolu pe fiha, pea toki tau atu ia kunge. Sang, ʻi Fisi ia, kuo ʻai atu ki hē, kuo toloi ē, kuo te ke sio he confuse holo ko e meʻa, ko e tama ko ē naʻa ne keli e ngotoʻumu. Ka tau kē, tau tohi he toʻu momoho. He ʻAsika, he meʻa ko ē, he meʻa ko ē. Sai, ka haʻu ki he separation of power. He te ta maʻu kātoa ai. ʻO, Pelesi, kimuʻa ke ta ʻalu ki he separation of powers ko. Naʻe kiʻi laʻitā naʻa ku maʻu he ʻAsika. Ko e kiʻi foʻi laʻitā ko eni ko e hanga huluʻi atu. ʻIa, ko e ngaahi kiʻi meʻa. Ko e kiʻi foʻi laʻitā na, ʻoku ke lava sio ki ai pe ʻikai ne ʻasi atu. Ko e kiʻi foʻi laʻitā ʻoku ʻasi he meʻa, ko e laʻitā mei ʻAsika. Ko e kiʻi fakamatala ko ē ʻoku ʻomai he lipooti he kiʻi laʻitā ko eni. Ko ʻenau pehē ko e taimi ko ē naʻe ʻuluaki lele ko ē e vaka. Ko ʻene ʻuluaki lele ko ē e vaka ʻi Tonga. Ko ʻene, ʻa ia, manatuʻi foki ko ʻene foʻi lele naʻe fā ko ē pe nima. ʻA ia ko ʻene foʻi lele fakamuimui ko ē naʻe ngoto. Ko ʻene ʻuluaki foʻi lele ko ē e vaka naʻe ʻalu mei Tongatapu ki Vavaʻu. Pea ko e foʻi laʻitā ko ē ʻoku tuʻu mai e tama Tonga mahalo ko e engineer. ʻAsi mai e fuʻu foʻi ava ko ē he vaka. Tā mai masi he ko ʻene fakamatala ko ē e tama ki he lipooti. Ko e taaʻi mai pē ko ē he peau ʻo pato he tafaʻaki e vaka. Pea ko e ava ē he hono taaʻi pē he peau heʻene foʻi lele pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ki ai. Masi fakailifia ʻaupito ʻete sio hifo ko ē ki he foʻi ava ko ē vaka he foʻi konga. Ko e ʻuhinga pē ia, ko e ʻuhinga ko hoʻo mention mai naʻe lele lelei mai pē moʻoni pē naʻe. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻene lele mai mei Fisi naʻe ʻosi haʻu ava pē. ʻOsi haʻu teuteu ava pē, pe ko haʻu ava pē. ʻA e vaka ia ka. Ka ke hoko atu ko ē, Fale ʻAisi he meʻa, he lipooti, he separation. Sylvester. Ko ia. Kuo ngalo ia ko ē ʻeta talanoa ko ē ki he mīsini kosi. Ko ia, ko ia. Kuo toloi e fuʻu monūʻia mo e fuʻu monūʻia mo e fuʻu tau lotu ko ē ke haʻu, siʻi haʻu ʻo Siapani. Kuo ngalo ia. Tau ʻosi talanoa ka ko e mīsini kosi. Ko ia, ko ia. Ko e hā pē meʻa ko ē, ko e ngataʻanga ia ʻetau paʻanga mo e meʻa ke ʻomai meʻa ha fuʻu meʻa ava. Kehe ke tō mai e mīsini kosi ke fai ʻaki e ngāue, pe vaka ke fai ʻaki. Ka kuo tuʻu e vaka ia ko ē. Mahino, ko e, ʻo naʻe ʻi ai ha 350 miliona ke haʻu ha vaka foʻou. No. Naʻe ʻi ai ha 3 miliona, 4 miliona. Mahalo ko ʻetau kiʻi paʻanga pē ʻoku feinga ke fai ʻaki e meʻa ko e ua kilu. But that's by what we can have. Because, ko hono ʻuhinga, Ko e toloi e fuʻu monūʻia mo e tāpuaki ʻetau lotu mei Siapani. Ko e, mahino, ʻoku ʻi ai kiʻi tau ō mai ni ke tau fuhu, tau lea, tau mohomoho, he fehala. We all know. Mau ʻosi ʻilo pē mau maʻu e misinikonisi. Ka ko e ngataʻanga ia kiʻi sēniti ʻoku ou maʻu. Mai pē fuʻu meʻa maumau, mai pē fusi, fusi, fusi. Mo feinga ke siʻi ʻosi e kosi e meʻa, pe ko e vaka ʻomai pē ā, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha paʻanga. Sylvester, totonu ke tala ange ki he kau tama. Mou sio, ko e hā e meʻa ʻoku mou ʻilo e ava. Naʻe ʻosi ʻilo ʻe Siapani e ava mo e maama. ʻA e ʻOlo Vahaʻa. Ka mou hanga moutolu ʻo toloi ke lele vaka ʻUliti. Ko e palopalema ia. ʻOku nau ō mai nautolu ke fuhu fakalao ke pehē, tau fuhu he tau momoho mo e kovi ʻa e vaka mo e meʻa. Ka naʻe ʻosi palōmesi mai ʻa Siapani mau ʻoatu e vaka ko ē, pea te mau ngaohi e vaka ko ē mo e meʻa. Ke taimi ʻe ngata e vaka ko ē, tau mai e vaka ko ē. Ka nau fetoloi ʻaki, toloi ʻaki, toloi ʻaki. Pea ke sio ki heʻenau hala ia, ʻikai pē te nau teitei lea nautolu ʻi ha meʻa ʻe taha kau ki he toloi ʻa ʻAkilisi. Ko hono fakamahino ia kia koe, pea mo au, pea mo Tonga. Mo e kakai ko ena ʻoku nau tui ki he faʻahinga meʻa ko ena. Nautolu pē, ha meʻa ʻoku hoko ki ai. Ngoto kātoa, nau tala atu kia koe, kuo ʻosi e vela ia Tonga, ʻosi mo e ngoto ʻe ʻasi. Nautolu ia, nau vela pea, ngoto pea. Fulutamakia. Kau ai fuʻu kau tama ko ena, ko ena ʻoku holo ko ena, nau fulutamakia. Pea nau vela. Kau ko honau foʻi tuʻa. Nau ʻosi kātoa ki tuʻa. Ko e vela ia. Ko e melemo ia. Ko e ʻAsika ia. Ko ia, ko ia. Ō mai ko ena kaikai la holo meʻa ko e kumi moʻui. Sīsū ē ke mau moʻui. Ko e fika nau ō mai pea. ʻAi ka manga ko ke mau moʻui. Ko e kaikai la, ʻikai ke nau kai la ke pehē. Te mau ō ai ē, tanu hala ko e mo e mo. No, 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 no. They don't know how to do that. Full of crap, bullshit. Vai pē, ʻuhi ke mau ō ʻosi atu ke kai e paʻanga he kau tama. Hūfanga fakatapu, hūfanga fakatapu. Hūfanga he fakatapu. Hūfanga he fakatapu, pea tapu mo hoʻo ui. Ko ia. Pea tapu mo koe, people. ʻOku hā ko eni, kau ʻoatu kiʻi foʻi fakakaukau ʻe ua. Ko e ʻuhinga ke, manatuʻi foki, pea pehē foki he kāinga fanongo, ko e polokalama ko eni ʻoku ma fakahoko mo Fale ʻAisi, ko e view eni ʻa e Pulutousa, ko e anga eni e vakai ʻa e Pulutousa ia ki he ngaahi issue ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻOku kehe pē ʻa e vakai ia, ko ena ʻoku mou vakai mai ki ai, ko e niʻihi ʻoku mou komeni mai he meʻa ʻoku ou ʻilo kehe pē hoʻomou vakai. Mo toka ko e anga eni e vakai ʻa e Pulutousa ki he ngaahi issue ko eni. Kau ʻoatu kiʻi foʻi fakakaukau ʻe ua, kau ʻalu ki he foʻi meʻa ʻe taha ko eni ʻuluaki. ʻUluaki ko e ʻosi ko ē hono fakatau ko e ʻAsika. Hoʻo tala mai foki ko e, naʻa ke fakatātā foki Fale ʻAisi ki he misini kosi. Kapau ko e tau fiemaʻu ke fakatau ha fuʻu katapila, ka ko e tau kiʻi paʻanga ʻoku feʻunga pē mo e misini kosi, te tau ʻai pē kiʻi misini kosi ko e ʻuhinga ko hotau ivi pē. Ko e, ʻoku ʻasi he lipooti naʻe paʻanga ʻe 6 kilu tupu, ʻa e kātoa e foʻi fakatau ko eni naʻe fai ki he ʻAsika. Ko e fakamole ko ē naʻe fiemaʻu ke fai ʻaki e fetongi misini ʻe ʻOlovaha, naʻe 8 kilu. ʻA ia ko ena kiʻi faikehekehe ko e 2 kilu pē. Ko e hā hoʻo vakai ki ai? ʻOku ke kei tuʻu maʻu pē he misini kosi, ko e tau ivi pē ia, pe naʻe totonu pē ia, naʻe afford pē he puleʻanga e 8 kilu kae hala pē fai tuʻutuʻuni ia. He ko e kuo 6 kilu tupu, ʻosi ʻenau fakatau mai vaka popo, 6 kilu tupu. Fakamole ki he fakamisini ʻe ʻOlovaha, 8 kilu. Mālie Fale ʻAisi, ē? Sylvester. Ko ia. Sylvester. ʻIkai foki ke mahino ia ki he kakai. Ko ia. ʻOku ke ʻiloʻi e pehē mai ko e 8 kilu. Ko ia. Sylvester? Ko ia. ʻE aʻu ia ki he 2 miliona ʻo Sylvester. Ko ia. Ko ia. Ko au eni ʻoku ou ʻilo ʻe au. Naʻa ku ʻoho langa e fuʻu fale ʻi Tonga. Ko e tala mai he kau tama meʻa ʻe 20,000 pē. Sylvester. ʻE tānaki mo e tax, tānaki mo e tax ia mo e meʻa, ē? Ko e vaka talanoa ki ai. Ko ia, ko ia. Pehē mai 8 kilu te ke fakafuofua leva ko ki he meʻa kātoa 2 miliona pē toe laka ia ai, Sylvester. Ko ia, ko ia, ko ia. Mo e kau fanongo, mo e kau fanongo. Ko ia. Mahino? Mahino, mahino atu kau fanongo. Ko e ʻai pana 8 kilu, that's a piece of cake. Ko e kiʻi meʻa leka, ko e tau e ngaahi ai mo e ate, Ko ia. End up ia. End up ia ki he miliona, miliona. Naʻa ku ʻoho fai e meʻa he ko e pehē mai ko e 20,000, pē mahalo, naʻa mei 20,000. Ko ia. End up, ʻalu hoku ʻū fale mo e ʻū meʻa kātoa. Ko e feinga ke ʻosi. Naʻa ava. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e faʻahinga meʻa ko ena. Oh, ʻe 2 kilu pē ia, pe 3 kilu, 4 kilu. No, when you do it, it's different story. Kehe lea he moʻunga, kehe lea hifo. Ko ia. Ko e kiʻi foʻi fehuʻi eni ʻoku ʻomai ko eni ʻe Fale ʻAisi. ʻOku ou loto ke tuku atu kiʻi foʻi fehuʻi ko eni, ko e ʻuhinga ke tau. Ko e fehuʻi naʻe ʻomai ʻo pehē ni. ʻUluaki naʻe ʻuluaki mention mai ia ʻe he taha ʻa e foʻi fehuʻi ʻo tala mai. ʻOku hangē ʻoku tukuakiʻi maʻu pē he polokalama Pulutousa ʻa ʻAkilisi pe ko hono fāmili, ʻi he ngaahi meʻa lahi ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea hanga leva he taha ko eni ko Talifolau ʻo ʻomai ʻa e foʻi fakalea ko eni, fakaʻofa moʻoni fāmili ʻo Pōhiva he taimi ʻoku mo polokalama ai hono ngaahi he Pulutousa, Pulu Hoka ko ena, talaange ke fakaʻataʻatā e loto meia ʻAkilisi. ʻA ia, ko ʻeku ʻuhinga, Talifolau. Ko ʻeku ʻuhinga, ko ʻeku ʻoatu ʻaki e foʻi fakakaukau. Ke ʻuhinga ke sio ange pe ʻoku ʻuhinga lelei, ʻoku ʻi ai ha makatuʻunga lelei, ʻoku ta faʻa talanoa ai ʻo refer kia ʻAkilisi ʻene kaunga ʻi he taimi ta talanoa he ʻAsika. Talifolau, Talifolau fakamolemole atu. Fakamolemole atu. Pau te ke nofo, ko hai te ke fakaʻofa ai. Ko e kakai toko 70, pe ko ʻAkilisi mo hono kiʻi fāmili. Naʻe ʻikai mei hoko e maumau ko eni. Ka ko e tō e fuʻu ka mei Sāpani. Mo e ngaahi meʻa kehe pē, Talifolau, ʻoku ʻikai ke mau fehiʻa mautolu ia ʻAkilisi, fakamolemole atu. Naʻa ku temokalati ʻi Tonga ʻi he fonua ni. Ka ko ʻeku sio ki he ngaahi fehālaaki, Talifolau, fakamolemole atu. ʻAlā. Ko hai te ke fakaʻofaʻia ai? ʻA Hina ʻi Moana. Toko 70, pe ko e fakaʻofaʻia ʻa e fāmili ʻo ʻAkilisi. He ko hai ʻoku fie talanoa kia ʻAkilisi? Ka ko e ʻuhinga ʻetau talanoa, ko ʻenau lave he meʻa ko eni. Meʻa ko ē naʻe kau ai. ʻA e hake meʻa ko ē naʻe kau ai. ʻA e hake meʻa kātoa naʻe kau ai. Ka ko e meʻa ni te tau fakaʻofaʻia, Talifolau, Talifolau, fakamolemole atu, naʻa ʻi ai ha mau loto. Naʻa tau tui kātoa ki ai, pea ko e ʻalu pē taimi, ʻalu pē taimi, mo e meʻa naʻa ne kaila atu. Ko e taimi ni kuo hā? Hangē ko e fanga ulofi, toe kaila mai, ʻoku ʻikai ke toe ngāue atu ha taha ia, Talifolau. He ʻilo ko ē kapau te ke lele. Lele Talifolau, lele ko ē ke leʻohi fanga ulofi. ʻIkai ke mau toe lele mai Talifolau. Pea ʻikai ke mau ʻita fakaʻataʻatā ho ʻata mai Talifolau. Naʻe ʻikai ke mau kau mautolu hono ʻai e meʻa. Ko e ʻuhinga mau kau ai, ko e ʻuhinga mau lea ki ai. Mau ongoʻi ʻa e tētē ʻi Moana. Tētē taʻeʻuhinga. Tētē taʻehā. Mou tuʻuaki e tau mohomoho. Tau futo, kae tuku e tama naʻa ne keli e ngoto ʻumu. Ko hai naʻa ne tā e palani ke tuku ʻona e vaka? Nofo nautolu ʻo tokotokoto atu, ʻUliti, Tuʻi Uata, ʻoku nau ʻi fē he taimi ni? ʻIkai ʻoku nau tēkina ʻi Moana ʻenau moʻui? ʻE Pulutousa, kau hanga muʻa atu e foʻi fakakaukau ko eni ko e ngaahi ke mahino pē, pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke ha tafaʻaki. Pe ko fē tafaʻaki fakapolitikale ʻe mahino ke Au, Sylvester. Ko ia. Haʻu ko e faʻahinga fehuʻi pē he mama. Ko ia. Ka ko, haʻu ai leva taimi. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke kilia atu e foʻi tafaʻaki ko eni naʻa ta talanoa ki ai. ʻI he ʻīsiu ko eni, ko ia, ʻi he lipooti, ʻoku ʻasi ai e toutou tohi ʻa Sevele pea mo e Palēmia taimi ko ia ko Lord Sevele. ʻA ia ko ʻene toutou tohi pea mo Siapani, Puleʻanga Siapani, ʻo fekauʻaki pea mo e vaka. Ko e ngaahi tali ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻoku ʻasi he lipooti mei he Puleʻanga Siapani, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tali ai naʻe ʻaonga ha tohi mei Tonga ʻo fekau ke taʻofi e vaka. Ko e ʻū tali kotoa ʻoku ʻomai mei he puleʻanga Siapani, ko e ʻū meʻa ʻoku fai, ʻoku fiemaʻu ia ke mau palaniʻi fakalelei, ʻoku ʻi ai ʻemau kau ʻenisinia, ʻoku teʻeki foʻi māhina ʻe fiha, ke nau hanga ʻo tā e foʻi mape ko ē vaka. ʻA ia ko e ngaahi tali fakatekinikale ʻoku ʻomai ʻe Siapani, ko e ngaahi tali pē ia ki hono foʻu e vaka, ʻoku feʻunga ia mo e taʻu ʻe ua ki he tolu, pea toki maau e vaka ko ē ʻoku nau teuteu. Ko e konga eni ʻoku ou loto ʻuhinga ʻi he tuʻunga ko ē ʻo e meʻa, ʻoku ou loto ke fakamahino. Ko e ʻuhinga, kapau ʻoku maʻu ʻe ha taha ʻa e tohi ʻa ʻAkilisi mo ʻUliti, pea kapau ʻoku ke maʻu Pulutousa, ʻoku mahuʻinga ke ʻomai ke sio e kakai ki ai. Ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga foki ke mahino ki he kakai ko fē meʻa ʻoku moʻoni, ko fē meʻa ʻoku ʻikai ke moʻoni ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he lipooti ko eni ʻo e ʻAsika. Ko e ʻuhinga he ʻoku mahino foki ʻoku tāpalasia e fāmili ʻo ʻAkilisi. Ka ʻoku ʻikai ke fea ke tāpalasia kinautolu ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni naʻe ʻikai ke tohi ia ki Siapani. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻasi ko ē he lipooti, ʻoku ʻikai ke lave lipooti ia ki ha tohi ange ʻa ʻAkilisi pe ko ʻUliti Huata. Talanoa pē lipooti ia ko e taʻu ʻe ua ki he tolu, ko hono foʻu e vaka, ko hono ʻenisiniaʻi ia ʻe hā, mo hono ʻai ʻe hā, tautoloi ʻe hā ʻi he vaka, ko e vave taha pē ia ʻoku nau fai. Pea ʻoku aʻu ia, aʻu ki he tuʻunga ʻi he lipooti, ʻoku tupu tāmaki ʻa Lote Sevele, ko e ʻuhinga he tuai ko ē ʻa hono faʻu e vaka. Ko e konga ē ʻoku ou loto ʻe Pulutousa ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai ai, ʻoku ʻi ai ha taha nai ʻoku ne maʻu ʻa e tohi ʻa ʻAkilisi mo ʻUliti, pe naʻe ʻi ai ha taha ia naʻa ne fokotuʻu pē foʻi talanoa loi ko eni ke takihalaʻi ʻaki ʻa e kakai. ʻOku ʻikai te u maʻu au ha tohi. Ko ia. Mahino? Ko ia. Ko e ʻū talanoa ko eni, ko e tau fanongo talanoa pē. Oh, okay. Pea ʻoku ʻalu pē talanoa ia, ka ʻilo e talanoa ko ē ʻa Tonga. Ko ia. ʻOku ʻikai toe fakahela ia ka fakamoʻoni tohi ʻe ʻilonga pē ia. Ko ia. Ko e tau sio ko ē he meʻa, kapau moʻoni, hangē moʻoni hoʻo lau. Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu ki he meʻa. Kātaki ʻo foʻo mai. Ko ia. Ē? Maʻu mai e ʻū fakamatala ko ia. He ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku pule meʻa. Ē? ʻE ʻilo pē ia. Faingofua. ʻIlo pē ia ko hai naʻa ne tei ʻa e vaka. Ko hai naʻe tuku ki ai. Ē? Pea neongo naʻe hotau ngutu ʻo tuku ia Feleti Sevele mo fē mo hai mo hai. ʻOku kei moʻui lelei pē Feleti Sevele. ʻOku kei laumālie, pea toe liuliunga atu, ʻatu hono poto, ʻo toe fakangāueʻi he meʻa. Ko fē fuʻu kau poto ko ē. Ha meʻa ko ē ke ʻo ai ʻo ngāue he pangikē mo meʻa. They don't know how to do it. Ngoto fakalaumālie, pea ngoto fakasino honau niua, honau ʻAsika. ʻA ia, mahino? ʻA ia ko e konga eni ʻe taha ko ē ʻoku ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻoku fai ki ai e talanoa ʻe Fale ʻAisi. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne maʻu ha fakamoʻoni naʻe ʻi ai ha tohi ʻa ʻAkilisi mo Feleti ki he, ʻikai, ʻAkilisi pea mo ʻUliti Huata ki he puleʻanga Siapani ʻo taʻofi e vaka. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe maʻu ha fakamoʻoni ki ai. Ko e konga eni ko ē ʻoku fai ai ko ē hono fehuʻia, ko e ʻuhinga ʻi he kakai, ko e hā e meʻa ʻoku tukuakiʻi, ʻoku feinga ai e niʻihi ia ke tukuakiʻi ʻa e ngoto e ʻAsika ia kia ʻAkilisi mo Feleti Sevele, ʻAkilisi mo ʻUliti Huata, naʻe ʻikai ke maʻu ha tohi ia ke fakamoʻoniʻi ʻoku moʻoni e foʻi tukuakiʻi. Kae tuku noaʻi pē ʻa Talaketi ia mo e poate ko ē naʻa nau fakalele sīpingi, pea pehē foki kia Feleti Sevele, ko ia naʻe palēmia naʻa nau fai tuʻutuʻuni mo e kapineti he ʻaho ko ia. Ko e fehuʻi ia, why ʻoku tau hanga ai ʻo toʻo ʻetau tokanga mo e tukuakiʻi, mei he meʻa ki he kakai ko ē naʻa nau fai tuʻutuʻuni ʻo ʻave ia ki he ongo tama ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻa ne fakamoʻoni naʻe ʻave haʻane tohi ki Siapani ke taʻofi e vaka. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau lau. Ko e ʻai e ongo tama ko ena. Ko e kiʻi meʻa hala pē he meʻa Talaketi. Feleti Sevele. Sika sipoti. Ko e ʻuhinga hono toloi. Talaketi. Feleti Sevele. ʻUhinga pē ia meʻa. Talaketi, Feleti Sevele. ʻUhinga toloi ko ē. Mai, mei haʻu ē mai. Toloi e sipoti. Ko e ʻuhinga ko e hā, Talaketi, Feleti Sevele. Sai, ʻalu mai ki he ʻAsika. ʻIkai ke maʻu ha tohi ai. Ka ko e tau ʻilo, Talaketi, Feleti Sevele. Mahino, meʻa kotoa pē ʻi Tonga, Talaketi, Feleti Sevele. Ē? Ko e ngataʻanga ia poto Feleti Sevele pea mo Talakeni, ko e ʻomai e fuʻu vaka 36 kilu. ʻOmai ange ko e kiʻi paʻanga pē maʻu. Ko e ʻai ko e vaka foʻou ke ngaohi. Tangi ʻa Piveni pea pehē ange mai ko ha vaka foʻou. Brother, tau fie maʻu vaka foʻou. But need money, brother. ʻInelo, kupe. We need. Mahino. Ko e meʻa ia ko e meʻa ʻoku tau tuku ʻaki ai he. Pea kapau naʻe ʻikai ke maʻu ha tohi mo ha meʻa. Ka naʻa nau fai ʻe nautolu e faʻahinga talanoa mo e ʻū meʻa. Tau sio atu pē tautolu ʻo sio ko ʻenau moʻui ʻulu. Ko e meʻa ko ē naʻa nau fakakaukauʻi. Koeʻuhi ko e vaka ʻo ʻUliti ʻOata. Mahino? Mahino? Ka ʻoku ou tui au, kapau ʻe fakatotolo, ʻe maʻu pē ia. Kapau ʻe fakatotolo. Tuku ʻi ha taʻu ʻe taha pe ko ha māhina ʻe ono. ʻA ia, te ta kole ai pē he ta fai fakatotolo. Ta kole ai pē. Ko ia. Te u feinga lahi ʻaupito ke maʻu. Pea te ta kole ai pē he ta polokalama ko eni Pulutousa, kapau ko ha taha ʻoku ke maʻu ha, ʻa e tohi. Ko e talanoa ko eni ki he meʻa ko eni. Ko ia. Te tau talanoa he meʻa ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou sai ai ke talanoa ki he separation of power. Ko ia. Mahino? Ko ia. He maʻu kātoa ai nautolu. ʻA ia kapau ʻe, ko ʻeta kole ko eni ke ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu e tohi ko eni, ʻoku tukuakiʻi ʻo pehē naʻe tohi ʻa Kilisi Pōhiva pea mo ʻUliti ʻOata ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu ʻi he taimi ko ia, ki he puleʻanga Siapani ʻo talaange ke kaniseli hono faʻu mai vaka ki Tonga. ʻI he ʻuhinga ko e ʻuhinga ka ʻe ngāueʻaki pē vaka ʻUliti. ʻOku ta kole fakamātoato kapau ko ha taha ʻoku ne maʻu e tohi ko eni, pea mou hanga ʻo ʻomai. Ko ʻeta ʻuhinga pē tautolu ia kapau ko e meʻa totonu ia, pea tau ʻave ki he kakai ke nau ʻiloʻi ko e meʻa eni naʻe fai ʻa Kilisi mo ʻUliti, pea ko e meʻa eni naʻe moʻoni. Ko ia. Pea kapau ʻe ʻatu ki ha taimi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne maʻu ha tohi. Pea ʻoku tau tui leva ko e foʻi talanoa fuoloa ko ia ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Ko e ʻuhinga he ka tau foki leva tautolu ki he lipooti. Ko e ʻuhinga ko e lipooti foki ʻoku ne tukuakiʻi he lipooti. Ko e poini ia ʻoku ou faʻa ʻohake maʻu pē au ia he ta polokalama. ʻOku tui ko ʻaku naʻe ʻikai ke loto ʻa Feleti Sevele ia ke ngoto ha vaka ke mate ha taha. ʻOku ʻikai ke loto ʻa Talaketi ia ke ngoto ha vaka ke mate ha taha. Pea ʻoku ʻikai pē ke ha taha ia, ʻoku ʻi ai haʻane faʻahinga motive palakū pehē ke fai ha meʻa ke mate ha kakai, kae maʻu haʻanau faʻahinga meʻa mei ai. Ko ʻeku tui ko ʻaku, ko e meʻa ko eni ke hoko ko e fakatamaki. Ka ʻi he taimi tatau foki pē, ko e hā e tuʻunga ʻe hoko ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko e fai tuʻutuʻuni ko ē ʻa ha taki ha puleʻanga mo ha kapineti. Ka ʻalu atu ʻo fehālaaki ʻi ha fakatamaki pe ko ha meʻa naʻe ʻikai ke nau loto ki ai, kuo pau ke nau taliui ki he fai tuʻutuʻuni ko ē naʻa nau fai. Neongo naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ke ngoto e vaka, ka kuo pau ke nau ō ʻo taliui ki ai. Ko e ʻuhinga he ko nautolu naʻe taki, naʻe palēmia, ko nautolu naʻe sea he poate, ko nautolu naʻe kapineti, ko nautolu naʻa nau fai e tuʻutuʻuni ke ʻomai e vaka. ʻOku ou tui au ki he fakamatala ʻoku ʻomai ʻe Pulutousa, ko e paʻanga pē eni ʻoku tau maʻu, fakafuofua ki ai e meʻa, ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau ko ia. Ka ko hono pango naʻe hala kotoa e ʻū meʻa ko eni, ngoto e vaka ʻi he fai tuʻutuʻuni. Pea heʻikai ke tau hanga tautolu ia ʻo blame ʻa Kilisi pea mo ʻUliti ka ʻoku teʻeki ke maʻu mai ha taha hano fakamoʻoni. Kuo pau ke tau blame ʻe tautolu ʻa Lord Sevele he ko ia naʻe palēmia mo kapineti, pea mo Lord Talaketi he ko ia naʻe poate vaka. Pea mo e niʻihi kehe. Ko e ʻuhinga ko e moʻoni pē ko e ongo hingoa pē ʻe ua mention, ko ia. Sylvester. Ko ia. ʻOku ke kiʻi maʻu ha kiʻi fakateletele ki he ngoto e vaka. Ko e hā e meʻa naʻe ngoto ai e vaka? Ko ʻene mama, pe ko e hā e meʻa naʻe hoko? ʻIo, ko e ngoto e vaka ia, ko e hū e vai ki loto. Pea ko e, naʻe laʻitā e taha ia e vaka, ʻoku ke sio pē te u maʻu e laʻitā. Ko e tuʻu nōmolo ko ē e vaka ʻi uafu. ʻOku ke manatuʻi foki ʻe Pulutousa ʻoku ʻi ai foki e ʻū laine he vaka he tafaʻaki, ko e laine, ʻoku nau talamai ko e laine hā, ko e hā hono ui e laine ko ia ʻe Pulutousa? ʻIo, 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 fakalailaine e ʻū meʻa ko ia he taimi ko ē ʻoku mamafa ai mo e ʻalu hake. ʻIo, ko e ʻo talamai ko e laine ko ia, kapau ʻe aʻu e tahi ki ai pea mahino leva ʻoku mamafa. ʻOku ʻikai totonu ke laka ʻa e ngoto hifo ʻa e tahi ʻo aʻu he laine. Ko e taimi ko ē naʻe faitaaʻi ai e tuʻu ko ē e vaka ʻi he uafu, ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ʻoku ʻi heni ʻeku laʻitā ko ē pe ʻikai. Ka ko e taimi ko ē naʻe faitaaʻi ai ʻene tuʻu ko ē ʻi uafu, naʻe ngoto e vaka ia ki lalo ʻo pulia ia. Pulia ʻaupito pē laine ʻene tuʻu teʻeki ai ke fakaheka ha uta ki he vaka ʻe Falesi. ʻA ia ko ʻene foʻi tuʻu ʻana ko ē ʻi uafu teʻeki ai fakaheka ha uta ia ki loto, naʻe ʻosi pulia pē foʻi laine ia. ʻA ia ko e toe heka atu ko ē mo e uta ko eni ko ē naʻe ʻalu, naʻe ʻosi hangē pē lele ʻa e vaka ia ha vaka uku. Naʻe ʻalu pē hangē ha vaka uku, ē? Ko ia. ʻA ia ko e taha ia ngaahi ʻuhinga naʻe ʻomai he fakatotolo ko eni, ʻa e ngoto ʻa e vaka. ʻO kau ai mo taaʻi mai pē ha tahi ia holisi ʻo ʻosi ava pē, ʻa e ngaahi foʻi ava ē ko ia. ʻA ia ko e hake ʻa e tahi ki loto, ko e ʻuhinga ē naʻe ngoto ai ko e vaka. Sione, ʻoku ke sio ki he meʻa ko ē, ʻa e fehiʻa ko ē ʻa ʻAkilisi ko ē, ʻia Talaketi mo meʻa. Mahino mai kiate au kapau ko e ʻū maumau, ko e maumau fakatekinikale fakavaka ena ia. Hoko pē ʻi tahi he meʻa kātoa he ʻū vaka. Māmā ē mo ne. Ko e maumau ia ko ena, ko e maumau ia tama kapiteni. Where is the captain? Naʻe tonu ke ne pehē, heʻikai ʻalu vaka ko ena maumau. Hā e meʻa naʻe paasi ai, ko e kapiteni pē taha. ʻOku ke sio ki he vaka, ko e taimi ko ē haʻu ai ko e meʻa, ko e tama kapiteni te ne takai e vaka. Pehē pē mo e vakapuna. Toe houa taha te ne takai e vaka. Pea ko ʻene sio e kapiteni ʻoku ʻi ai ha meʻa maumau he vaʻe mo e meʻa, mo e sino mo e meʻa. Kole, tā ki he meʻa, taʻofi e vaka heʻikai ke. Naʻe tonu ke fai ngāue e kapiteni. Ko e meʻa naʻe moʻua e kapiteni. Pea ʻikai ngata ai, naʻe mohe. He kapau naʻe ʻā pē ia ka he ngoto e vaka, ke ne hanga fetuku e kakai ki he vaka fokotuʻu, pea tuku ke nau tē. Mate fulutāmaki ia, ko e ʻuhinga, he naʻe mohe ia. ʻIkai ke fai ʻene meʻa ke tuʻutuʻuni fakakapiteni. Ke sio ki he tama ngoto ko ē, ʻa e Titanic, Titanic, Titanic. Naʻa ke sio ki he ngoto ko ia. Ē? Naʻe fai e ngāue e tama kapiteni. Ka ko hono maumau. Naʻe hanga nautolu ia ʻo toʻo e ʻū vaka fokotuʻu. Tuku nautolu ʻo heʻikai ke toe mafuli e vaka ia. He kapau naʻe ʻomai pē ʻū vaka fokotuʻu ia ko ē, ʻi he funga meʻa. Heʻikai ke fai ha mate ia. Heʻikai ke fai ha mate ia. Neongo naʻe ngoto e fuʻu vaka. Ka ko e ʻuhinga mohe tama kapiteni. Naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia ʻene ngāue. Ke tuʻutuʻuni he meʻa, kātoa kita, kātoa ki he, piki he maea, mo hū ki he, tētē ʻi tahi. Meʻa, heʻikai ha taha ia mate. ʻE, kau kiʻi fehuʻi. Mo tuku hake, tuku hake ʻa Fred Sevele ko hiko vakapopo. Kau kiʻi fehuʻi atu e meʻa ko eni ē Falesi, ko u ʻiloʻi pē au moʻoni ʻaupito, ʻoku tukuakiʻi e kapiteni, ʻoku tukuakiʻi mo e tokotaha naʻa ne fai ko e fakangofua mei he Marine ke lele ko e vaka, ʻoku tukuakiʻi nautolu. Ko e niʻihi kotoa ko eni mo e kau vaka. Naʻa nau ʻalu kotoa ki Tolitoli ʻo ngāueʻi ʻa e tukuakiʻi naʻe fai kia nautolu. ʻA ia ko e kapiteni, ko e taha ko eni ʻi he Malini, mo hai fua ʻa e kau vaka ʻi he vaka. Naʻa nau hopo, naʻa nau ʻalu kātoa ʻo ngāueʻi ʻa e kakai ko eni naʻe mole, pea ʻoku ou tui ʻoku nau tauʻatāina. Ko e konga eni ʻoku ou loto ke u ʻeke. Ko e ngaahi teʻeki ke u fanongo au ia, ʻoku hangē ka ʻoku ke fakaalaala koe meia Sevele mo Talaketi. ʻOku ke hanga ʻe koe ʻo heu holo ʻa e meʻa, ʻo ʻave ʻe koe ia ke hili ki he kakai kehe. Kae tuku ʻa e palēmia naʻa ne fai ko ē e tuʻutuʻuni he naʻe ʻikai ke mei fakatau e vaka. Kapau naʻe pehē mai Sevele mo e kapineti no, ko e no. Kapau naʻe pehē mai ʻe he Talaketi pea mo e poate vaka, heʻikai ke mau fakatau e vaka, he naʻe ʻosi lipooti pē vaka ia ʻoku kovi. ʻOku taʻefeʻunga ia ke lele. Kapau naʻa nau tala mai ʻikai, heʻikai ke lele. Kae kehe, ka ko e meʻa ia ʻoku ou pehē atu. Ko e meʻa ia naʻa ku pehē atu ai. Ko ʻene ʻalu atu, ʻalu atu e meʻa ko eni te tau iku tautolu ʻo sū ʻa Fisi. Hā e meʻa naʻa fakatau mai fuʻu vaka ko ʻApana e popo. Tala mai mei Fisi ʻoku lele holo pē vaka ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku na fakatau e Feleti. Fakapapau naʻe popo mo meʻa mo taʻemaau mo meʻa. Fua ia Fisi. Mai e Fisi e vaka foʻou. Ko e hā leva e meʻa te tau fai? Totongi ʻaki ē pea mai mo totongi e kakai naʻe mate. Ko e hā e tau meʻa te Sū ia Fisi. Sai, tau sū ia Fisi. Mahino ia. Ok. Tau fakaʻilo e kapiteni mo e Marine mo e kau kauvaka. ʻOsi fai ia, nau ʻosi ō nautolu ʻo ngāueʻi ʻenau moʻua. Hā leva e meʻa te tau fai ki he palēmia mo e kapineti, mo e kautaha vaka? ʻOku ʻikai ke ʻi ai, ko e meʻa ni ko ē ʻoku ou meʻa ki ai. No ʻoku ʻikai teitei ʻasi ʻa e hingoa ʻa Kilisi, neongo ʻoku ʻikai ke tala mai, ʻoku ʻikai ke maʻu ha tohi. ʻIkai. Naʻa ke ʻilo foʻi ʻeke ko ʻeku ʻuhinga, te ta toki aʻu taka ʻAkilisi mo ʻUlite, toki fehuʻi atu. ʻA e fehuʻi ko ē ka ʻuhinga ko ta talanoa ʻi Fisi. Okay. Tau fakaʻilo ʻa Fisi, okay, foʻi meʻa ko ia. Fakahoko ia. Ta haʻu ki he kapiteni mo e kau malini mo e kau kauvaka, fakaʻilo, ʻosi ō nautolu ʻo fakangāueʻi honau moʻua. Lava mo e faʻahi ko ia. Ko e hā e meʻa ʻe fai ki he palēmia Tonga ʻo e ʻaho ko ē naʻa nau tuʻutuʻuni mo e kapineti, pea mo e kau māʻolunga, mo e poate ko eni kautaha vaka. Ko e hā e meʻa te tau fai ki ai? Ko ʻeku ʻeke atu ʻaku ʻi hoʻo, ko e hā hoʻo vakai ki ai ʻe Pulutousa? Ko e hā e meʻa ʻe fai kia nautolu? ʻIkai ke ha meʻa ʻe fai ia. ʻOua fai ha meʻa kia nautolu. Okay. ʻIkai ke ha meʻa ia ʻe lavea ʻe Savesa. Okay. ʻIkai ke ha meʻa ia te na lavea. Okay. Ko e hā leva, ko e meʻa pē ʻoku na ʻosi fai hona fatongia lelei, ko e Okay. Sio ange he miniti pē naʻe haʻu ha kau Siapani ki Tonga. Miniti pē naʻe ʻai ke ʻomai ha vaka mei Fisi. Fakapapau naʻe meʻa. Okay. Bingo. ʻA ia kapau leva ʻoku mahino kia au, ʻoua fai ha ngāue ia kia Sevele mo e poate ko eni vaka. Okay. No, no, no. No. ʻA e anga ia ʻeku tuʻu fakaloea. Okay, okay. ʻA e anga ia ʻeku ʻilo fakaloea. Ko ia. Ko u ʻosi ʻiloʻi pē foki ko e ʻuhinga ko e ke hanga kakai ʻo fakatokangaʻi ko e loea foki ko ē Fale ʻAisi. Pea ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ia ke. Kakai wana na fai, ka ku hopo lalahi heni. ʻOua. ʻE tolu heni naʻe hao kātoa. Mo e faʻahinga ʻIngilisi ʻaku. Tau tāmate mo e fuʻu kau loea. Fakakaukau. Fakaʻilo au he sili ʻo Fakakaukau atu foki ʻa e kakai ia ʻe Pulutousa, fakakaukau atu foki kakai ia, ʻe hangē hoʻo loea, ko e fakaʻilo ko e faka-Niu Papua, ko e hoosi he taimi ko ē pea ʻalu ia ngaahi pōpula, he. ʻIkai ke ʻilo he kau tama ia, ʻoua. Ko e hangē ko e fakatalanga kia nautolu Fale ʻAisi. Mou sio mai moutolu ki he fōtunga hangē fotu hina atu e ʻulu. Ka ko e mīsini, ʻoua. Kei mālohi. Savesa. Ko ia. Savesa. Ko ia. Ko e sino ia, sino motuʻa ka ko e loe ko e mīsini. ʻOua, he? Ko e tā pē taha pongipongi puna kake ʻo lele. Ē? Ko e Toyota foʻou. ʻE Pulutousa, ko e ʻuhinga ko e tā ʻosi aʻu mai foki eni ki he kau tama ko ē, nau hao nautolu. Ko ʻAkilisi eni mo e toenga ko e kau fakafofonga. Pehē ko ʻUliti mo meʻa. Ko e hā e meʻa naʻe totonu ke fai kia nautolu he keisi ko eni ʻa Sika? ʻI hoʻo vakai ki ai. ʻE Savesa. Ko ia. Ko e hangē ko e lau ʻa tali folau. Mo siʻi tau fehi ʻAkilisi. Ko ia. Tali folau, sai pē ia. Tau tuku pehē pē. Tali folau. Ko ia. Tau tuku pehē pē. Tali folau. Tau tuku pehē pē. ʻOku kei Sātai ʻa Sātai. Teʻeki liliu ia. ʻE ʻalonga pē. Kae hā kotoa pē ʻa mui. Tali folau, ʻoku mau fehiʻa ai. Mo e kau mamata, fakamolemole atu. Ka ʻoho, haʻu ʻa ʻAkilisi heni te mau ʻoho, ngaahi e hā mo e hā, ʻe mau ʻofa. Ko ia. Mo ʻene fānau. Ko e taimi ko ē ʻoku tau politiki ai, tau politiki talanoa, ko e politiki ko e fakafekiki. Ko ia. Ko e meʻa ui, ʻaka mai, ʻaka, ʻaka mai, ʻaka forever and ever. Amen. Ke tau feʻakaki pē. Ko ia, ko ia. ʻOua. ʻOua naʻa mou pehē, mou fehiʻa, he fehiʻa. No. Te tau feʻakaʻaki, he ʻoku mou ʻaka mai. He kapau he ʻikai te mou toe ʻaka mai, he ʻikai te mau toe ʻaka atu. Oh. Tali folau. Tā ko ʻuhinga ia ko hotau ʻaka ʻa koe Pulutousa. ʻE Pulutousa, taki hoko atu muʻa ki he separation of power. Ko ia. Ko ʻeku ʻuhinga tau ʻaka ko e tau ʻaki fakafekiki. Ko ia. ʻAkiu ʻi tau moʻoni, mo e tau moʻoni, mo e nau meʻa ʻoku nau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ka ko e hanga pehē ko e feʻakaʻaki. Ko ia. Ka ko e tau tauʻaki. Ko e, You know what I mean? Ko e tui mahalo ʻoku ta feʻunga he ʻAsika ʻe Pulutousa. ʻUhinga ka ta kiʻi hoko atu ki he meʻa. Te ta ʻalu ki he, kuo meimei ʻosi ʻeta taimi ka te ta ʻalu ki he separation of powers, pe te ta ʻalu ki he lao ko eni ko hono, ʻa ena ʻe toki tali Fale Alea ko eni ʻoku ke feinga ke maluʻi holo ko ha faʻahinga meʻa pea mo e Ta ʻalu ki ai ka ta toki ʻalu he ʻoku lahilahi e kiʻi meʻa ko ē. Ko ia. Ta ʻalu ki ai ka ta kiʻi teleʻi e meʻa. Ok. Ta ʻalu ki he meʻa ko ē Fale Alea, ē? Meʻa ko ia. Ko ia. Ko e manatuʻi foki naʻe tali Fale Alea e lao ko eni ko ke ʻai ko maʻu he fakamaauʻanga, he fakamaau lahi, pe ko e ʻEiki Fakamaau. Ne maʻu e mafai ko ia, kapau ko ha faʻahinga hopo ia, tau pehē ko e hopo, ko e hopo faʻahinga meʻa, fakamalaʻia. Pea ʻoku totonu leva ke maluʻi ʻa e tokotaha ko hopoʻi, ʻa e fakaʻiloa. Maluʻi ko e ʻuhinga ko e anga e nofo fakafāmili mo e ngaahi ʻuhinga pehē. ʻA ia pea ko e taimi ni ʻoku ʻatā pē foki ia. ʻE lava pē he kau loea ia ʻo fai foʻi hopo. Kapau ko e loea kita ʻa e fakaʻiloa pea te pehē, ʻEiki Fakamaau, ʻoku ou kole atu ke maluʻi muʻa ʻa e hingoa ʻa e fakaʻiloa, ko e ʻuhinga ke telia anga e nofo mo e ngaahi meʻa pehē. Ka naʻe fai hono fai hono fakaleleiʻi e lao ʻi Fale Alea, ke lava pē ʻa e ʻEiki Fakamaau ia ʻo ne fai e foʻi hopo pea ne pehē mai pē ia, ʻoku ou tuʻutuʻuni atu ke ngāue pōpula ʻa e hopo ko eni, kae maluʻi muʻa ʻa e hingoa ʻo e fakaʻiloa mei he ʻoua naʻa toe pulusi pe toe hā, pe toe tufaki pe toe ʻasi Facebook mo e hā fua. Ko e foʻi liliu lao ē naʻe fai. Ka ko e ʻuhinga ʻeta afe ki ai, he ko e konga ai naʻe pehē ʻe he alea ko ē Fale Alea. ʻOku fuʻu lahi ʻa e fanga kiʻi lao ʻoku faʻu mai ʻo haʻu ē ʻo hili he kiʻi lao ko ē, ʻo haʻu ē ʻo ʻalu hē. Ka hili ko ia ko e ngaahi, ko e kapekape eni mo e ngaahi lea kovi ʻoku fai ki he fale tuʻi mo e hā fua. ʻOku ʻikai ke lava ia ʻo taʻofi, ʻoku kei fai pē ia, ʻoku kei ʻasi pē he Facebook ʻa. Ko e fatongia ʻo hai, fatongia ʻo hai. Pea ko e ʻuhinga ia meʻa ʻoku naʻe fai ai e lau lea ko ē ai. ʻO ʻosi ange ko ē ʻenau meʻa nautolu ia ʻoku talamai he Minisitā Polisi ia ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe fai e ngāue. Ko e meʻa ia komisiona ka ʻoku taliui ia ki he kakai kehe. Talamai leva he Minisitā Lao ia, ko e meʻa ia ʻa e ʻAteni Seniale taliui mo ia ki he pēnolo mo e meʻa ko ia. Ko e konga ia ʻoku hoko he liliu ko eni, ka ne kehe naʻe ʻosi tali e lao ko eni. Ka ko e ʻuhinga hono ʻoatu ka ko e loea foki koe Bulldozer. Fēfē anga hoʻo vakai ki ai ke ta fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama. Ko ia. Ko e meʻa foki ko e ʻuluaki meʻa ko ē naʻa ke ʻai mai. Ko e hā ko e ʻuluaki meʻa naʻa ke ʻai mai. Ko e lao. Ko e lao ko ē, ʻio. Ko e lao ko ē ki he hangē ha taha ʻoku fakamalaʻia. Ko ia. ʻA e meʻa ʻoku toe kava ʻapo ai meʻa ko ia. Tonu ke haʻu he meʻa ke ako mei ai ʻa Tonga. Ka ʻoku te ngāue fakamalaʻia. Tuʻu mai he meʻa, he meʻa ʻoku fakapulipuli ai. ʻIkai ko e loea ko ena mo e kakai ko ena ʻoku kaungā kau ia mo e fāmili, ʻa ē ko ena fakamalaʻia. ʻIkai ke toe ha meʻa, kau ko e temokalati, tauʻatāina ke lea. Pea tala. He meʻa ʻoku pulipuli ai. Ke maluʻi honau fāmili, kae ʻikai ke maluʻi e toenga ʻo Tonga, mei he hia ko ena, he ko e meʻa ena ʻoku lahi Tonga. He meʻa ʻoku nau fakapulipuli ai. ʻOku kau hena kau loea kātoa. Ē? Tonu ke ʻau. Mo sio he meʻa ko e stay ena, ʻoho holo he stay. Ka ko e, ko mātani e tapu e lona moʻua pea hā pea kole. Ka ke lea ha take ki ai. ʻOho nautolu vangi ē he stay ko ē. ʻA ia ko e meʻa ke tau fai, brother. Ē? Tuku ke ako ʻa Tonga. Mai e meʻa, tau sio ki ai, haʻu he pepa, tau ako, tuku mai he pepa. Tau ako mei ai, ako e fānau, ako e toenga ʻo Tonga. Pea ngai ʻo māmani, fehālaaki. Pea tuku ke tau ako, pea tuku ke tau meʻa. Māmani fehālaaki. ʻUluaki ʻomai mo ʻAma. Mei hēvani, he ʻOtua. ʻUluaki meʻa naʻa fai naʻa na kiʻi fehālaaki. You know what I mean? Ko ia. Ē? Tapu mo hoʻo. Naʻa na kiʻi felākaki. Ko e fehālaaki ia. Ko e hia fakamalaʻia ia. He ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ia. Pea ʻoku ʻUa ko e meʻa māmani, tuʻu pē hiva e kakai, fielau pē ivi hoʻo kai ʻa e, excuse me, ʻa e, fielau pē ivi hoʻo kai e fiki. Sa, ʻua ko e meʻa ia. ʻOku meimei talanoa fakaloa, pe ko meimei. Talanoa, ʻoku ou talaange au ia ki he kakai, ʻe ʻoatu ke fai haʻo vakai ki ai he ko e loea koe, pea ke talanoa fakafaifekau mai koe ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku mahino ʻaupito, māʻolunga, ʻE, tauaki. Ko ia. Manatuʻi ko ʻetau faifekau. Ko ia. Māʻolunga. Manatuʻi ko tautolu ko e hā. Ko e fau ʻa e ʻOtua. ʻOua. ʻOku tau sino, pea tau toe fakalaumālie. Ko e fau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e sino, ʻoku ʻi loto mo e fuʻu meʻa ko e laumālie. Ko ia, ko ia. Pea meʻa ni te u talanoa fakasino pē au. Kae tuku e laumālie ʻoku ou kei moʻui he ʻaho ki he ʻaho. Tā, tui tatau e konga ko ia, māʻolunga ʻaupito e māʻolunga faifekau ia he loea he metuʻu ko eni e Pulutausi. Ko e meʻa ko ena ki he hā. Ko e meʻa ko ena ki he, ʻikai ko e kiʻi teleʻi atu pē, ko e hangē ko e lau. Ko ia. Hangē ko e lau ko ē ʻa Hiva, toki fakaʻosi ʻa e ko ē. Toki fakaʻosi ʻa e ko ē. Tousa ko ʻikai hangē ko e lau ko ena ki he kapekape ko ena mo e lea ko ē ki he tuli. Ko ia. Ē? Ko ia. Masiʻi Sylvester. ʻOku ke ʻilo e fonua ko eni. Naʻa ku fanongo atu he kiʻi lau ʻa Piten. Toko ua ko ia. Pehē ʻe Piten. Freedom of speech. Lea mu pa e meʻa, lea meʻa ia, meʻa, ʻikai ke ta. Sio ke ne hanga ʻai ʻa Tonga. Pea ko eni e tā ia. Ko ia. Tapu e kakai mo meʻa. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko e faʻahinga tui ko ena. Ko e lea kapau naʻa minisitā polisi. Puke mai ʻo fakahū. ʻOsi e taʻu ʻe 50. Toki tukuange mai. Talamai ko e freedom of speech. Tauʻatāina ke lea. No, brother. Piveni. ʻOku ʻikai. ʻOku ʻi ʻAmelika ni pē, fonua eni tauʻatāina. Ka kuo pau ke ke tauʻatāina ʻi lalo he lao. Ko e hā ko e tauʻatāina, ʻio, ʻe te haʻu heni Piveni. Tatau pē mo te ʻalu ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Ka te lele taʻe sitopu moʻua. Lele taʻe maama kulokula moʻua. ʻAi e meʻa ko ē moʻua. Moʻua, moʻua, moʻua. Pea kapau te te ʻalu underneath the law, ʻoua te te. Ko e ʻuhinga lea pehē ʻa Piten. Ko e hā meʻa ʻoku lea pehē ʻa Piten. He naʻe hū taʻe fakalao ki fale lao ko ē ʻa Tonga. Hū taʻe fakalao. Pea lea taʻe fakalao pē ia. Pea kaikaila taʻe fakalao. ʻUhinga ko e fakahū ia ta. Ko fē minisitā polisi? Fē minisitā polisi? Fakaʻofa ia he fanongo atu ki he. Tau ʻave meʻa. ʻOho mai e tama ko Sēmisi ʻo Saipu. Mei Vavaʻu. ʻAi vahe tama mei Vavaʻu. Sami. Matuʻotuʻa tau pehē ko e tau. Hanga Sami ʻo ia ko ʻo tau kiʻi toloi pē mai ʻa ko ia pehē mo pehē Sami. You too old for that. Tonu ke kiʻi mālōlō haʻu ha tamaiki ke nau hanga hiki ʻa Tonga. He ʻikai ke hiki ʻa Tonga he faʻahinga tōtō ko ena. No! Hanga ʻe Sami ia ʻo poupouʻi ke toloi pē meʻa ʻo kae kape hotau tui. No. Ko pehē ʻoku ke faʻahi mo Samiu? Ē? Ko pehē ʻoku ke faʻahi mo Samiu? ʻOku ou faʻahi mo Samiu ka ʻoho vale. Naʻa ku ʻoho vale he lea Samiu. Pea ʻalu leva ʻo sio ki he meʻa ko eni. Sio kia Piveni ʻene hanga ko ē pouʻi ko ē. ʻA e kiʻi tama ko ē ʻi Vavaʻu. Ē, pālangi. ʻA ia ʻoku ou sio atu, ko ia te lahi taha ʻoku ʻalu ʻi Tonga ʻoku ʻalu ʻi Vavaʻu. ʻOku tui ʻa e ʻuhufu taʻe fakalao ia. Ko eni ʻoku nau ʻi ai ke avangi. Naʻe tonu ke ʻoho mai ʻa Samiu he meʻa ko ena. Pea Piveni, tapu ʻaupito, ʻaupito. Pau ke foki e tamasiʻi ki Tonga, ʻalu he lao. Tala mai ʻalu, ka ke te ke go to the international and fly. Pea ke puna ʻi Tonga ko e international. He ʻikai ke avangi, ko e ʻilo ia hono hū avangi ē, ko e hū ia ʻa e vakapuna, fetuku mai, fetuku atu, ʻa e faitoʻo konatapu, ʻa e drug, ko ena ʻoku nō taula meʻa ʻi Vavaʻu. Te tau toe tuku pē, pē, pē. Ke fakahavangi ē, fakahavangi ē ʻIote, fakahavangi mo. Sio, lea kovi ē, ʻa e tama ki he tuʻi mo e meʻa, mo e ʻū lea lahi mo e ʻū meʻa. Tali Sione. Mou faʻu ha lao. ʻAve e kau tama ko ena ʻo fakahū ai. Piveni, ko e freedom of speech. Pau ke ke ʻi lalo he lao. He ʻikai te, he faʻahinga kape ia mo e faʻahinga lea lahi he ʻikai te ke, you are terrorist. Angatuʻu ia. Ko e hā, Sylvester? Ko e hā, ko eni, ko e ta talanoa foki he meʻa ko ena fai Fale Alea, naʻa talanoa ai ko e, ko ena, ʻoku ngaahi meʻa faka-Nōpelenuku ʻo ne pehē, ko e tatau pē pea mo e Palēmia mālōlō, Tongatapu 10. Naʻa meʻa ʻi Fale Alea pehē, ko e faʻu lao, faʻu lao, ko eni ʻo fokotuʻutuʻuna, ko e ʻū lao ena ʻoku ʻikai ke lava ia ngāue. Teʻeki ko e kakai ena ia ʻoku kei kapekape pē nautolu social media. Ko e meʻa ia ko ena naʻa meʻa ko e Fale Alea, ē. ʻA ia ko e, ʻoku ʻomai ia ʻa e meʻa. ʻUhinga pē pehē leva he Tongatapu 10. Palēmia mālōlō. Ko e ʻuhinga foki he naʻa ku minisitā polisi au ia, ko e foʻi rubber stamp pē au ia, ʻoku ʻikai ke u lava au ia fai ha fakaʻilo. Pea pehē leva. ʻOku ou toki ʻilo he ʻaho ni ko e minisitā lao ē, ʻoku ʻikai ke ne lava mo ia fai ha fakaʻilo. Ko e ʻAteni Siniale ia ʻoku ne fai fakaʻilo. Ka ko tau foki mai leva ki he foʻi palopalema tatau pē. Ko e kakai ʻoku nau fai fakaʻilo, ʻoku nau taliui nautolu ki he feituʻu kehe. Taliui nautolu ki he fakataha tokoni, pe ko e pēnolo, pe ko e hā. ʻA ia ko ʻeku admit he kau fakafofonga ʻi Fale Alea ko e palopalema. Ka ʻoku ou tui mahalo ta toki hoko atu ai ko e ʻuhinga kuo ʻosi ʻeta taimi Pulutousa. Ka ke fakamāʻopoʻopo mai pē ka ta toki hoko atu he ʻū konga ko eni. Ko e ʻuhinga he ʻoku toutou tala mai pē ʻi Fale Alea ia e palopalema. Ka ʻoku hanga pē tautolu ia ʻo ʻikai ke fakaʻuhingaʻi lelei he taimi ʻe niʻihi, pe ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau feinga tautolu ke tau sidestep mei he ʻū palopalema ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau loto tautolu ke admit ʻoku ko e palopalema hono puleʻi ʻi he feituʻu kehe. Naʻa ke ʻiloʻi Sylvester ʻeta foʻi polokalama ʻe atu. Sylvester, ʻosi feʻunga e lao ia. Ko ia. Ko ʻetau ngāueʻi ē toe. Ko ia. Ko e pehē atu, kapau ʻe lau, e ʻū lao, mahalo feʻunga mo ha container ʻe fā pe nima. Ko ia. Ko e ʻai ke hā? Ē? Ko e meʻa ia ko ē naʻa ku pehē atu ai, kuo ʻosi tau feinga ke ngāueʻaki, ko fē la, ko fē ko ki he tuʻi, fē meʻa, fanga kiʻi meʻa ke tonu ʻomai. Sylvester, tonu ia ke fakamālohi e ʻū lao ko ia ke fakangāueʻaki. Sio kapau ko e ʻAteni Siniale. Ko e meʻa ʻoku ou mālie ai. ʻOku ʻi ai e tama ko Senituli, Senituli, ko e tama Patoa. Mālie, mālie e tama ia, ʻoku ʻilo lahi ki he meʻa. Ko ia. ʻIlo lahi ange ia Piveni mo e kau Patoa kātoa. Hanga he tama ʻo namu ʻa Piveni mo Setita he namu. Hanga he tama ʻo fakahinohino kia Piveni. Naʻe longo mate ʻa Piveni, ʻikai ke tama ia ʻo lea mo e meʻa. Ki he meʻa, ki he Siniale. Pehē he tama. ʻOku sai ke haʻu e ʻAteni Siniale. ʻOua ʻe tuʻu. Ko e meʻa ia ko ē ʻetau meʻa ki ai ko ʻene tuʻu tauʻatāina pea holi ke pule tuʻu. Haʻu ʻo mingle ʻi loto. Haʻu ke fakataha tokoni. Haʻu ki he kapineti. Haʻu ʻo ʻatu loa. Ka ke maʻu fakamaau tuʻu tokotaha. Fēfē ke ta ʻai, fēfē ke ta hanga taua ʻo ʻai e foʻi fakakaukau. Ko e ʻuhinga ke ta fakaʻosi ʻaki e foʻi fakakaukau ko eni. Hangē ko ē ʻoku meʻa ko ē ʻa e kau fakafofonga ʻi Fale Alea. Haʻu e lao ko ē, hili e lao ko ē. Ko e kapekape ena ʻoku kei fai pē ia ki he Facebook, ki he hā, ki he ta pehē kapekape ki he houʻeiki, pe ko e fale tuʻi, pe ko e hā. ʻA ia leva, ʻoku ʻomai leva e fakakaukau ʻe ua ke tau fakakaukau ki ai. ʻUluaki, ʻa eni ko ē naʻe meʻa pē ki ai e kau fakafofonga. Ko e kakai ko ē ʻoku nau fai fakaʻilo ʻo e maumau lao ko eni. ʻOku ʻikai ke nau fai ʻenautolu ha meʻa ki ai. Pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau fai ha meʻa ki ai. ʻOku ʻuhinga he ʻoku kei hokohoko atu pē. Ua, ʻa ia ʻoku hangē leva ʻoku ʻikai ke ngāue e lao. Ua ki ai, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia maumau he meʻa ko eni lolotonga hoko, he ʻoku sio kau tama, tau pehē ko ʻAteni Siniale. ʻOku sio pē ia ai mo lau e ʻū meʻa ko ia ka nau tala mai nautolu, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia heni maumau ha lao ai. pe kovi. Ko e anga pē, ko e anga pehē, he ko e ʻuhinga ko ē foki ke fai ha meʻa ki ai, pe ko ena admit ʻi Fale Alea, ʻoku fakahela e faʻu lao ka ʻikai ke fai ha meʻa ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku lolotonga hoko, ki he kapekape mo e meʻa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga leva ia, ʻi he ʻū talanoa ko ē ke fakaʻuhingaʻi, ʻuhinga pehē. ʻIta pē ʻoku ʻikai ke hanga e kau tama ʻo fai ha meʻa ki ai. Pe ʻoku nau sio pē nautolu ki ai, ka ʻoku nau talamai nautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha malao ʻe maumau, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kovi ʻe fai. ʻE, Putousa, ē, ʻoku ou tui mahalo, ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, Putousa? Tui, ʻoku, sio meʻa ko ia, ko e kapekape fuʻu, ē? ʻIkai ke fakaʻilo ia. Fuʻu kakai pē ʻoku nau fuʻu tau ʻene pia, ʻoku ʻikai ke fai ha ngāue ia mo meʻa ki ai. Ko ia. Ē, ʻoku, ko fē ʻetau minisitā polisi, ko fē ʻetau kau meʻa, tonu, ʻoku tonu ke fakahū kātoa e kau tama ko ena. Why? Why? ʻOku kei loto ʻa e fuʻu vai pelepela, ʻoku teʻeki ke maʻa. Ē? Kamata foki eni ke ta fakamaʻa e vai pelepela. Ē? Fuʻu konga pelepela ko. Pe ʻoku moʻoni e lau ko ē kau tama ia. Neongo ʻoku tau pehē sata tau ko e kapekape ʻoku fai holo he meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa kovi, ʻoku ʻikai ke fai ha ngāue ki ai, ʻoku talamai nautolu ʻoku sai pē ia. ʻE he kau. ʻIkai ke fai ha ngāue ki ai. ʻOku moʻoni ia. ʻOku tonu ke fai, ko e meʻa ia ʻoku tau nofo pē, ko fē leva lao, where is the law? Ko fē lao? Ko fē lao? Ke fai ha ngāue ki ai. Wake up. Smell. Namu ki he kofi ke ʻā. Don't drink it. ʻOua te mou inu e kofi. Kovi, ē? Smell. Ē, wake up, Tonga. Ē? Mou ʻā, kau minisitā, ʻā, Fale Alea. Fai ha ngāue ki he faʻahinga kakai ko ena. Ha meʻa ʻoku tuku ai ke nau lea pē. ʻAi ke mahino, ʻoku ʻikai ke nau, ko nau anga foki he meʻa. Uoka ē, nau uoka ko ē, hiki ē, ko e tapaka ē, nau manga ē. Ko e meʻa nau manga manga. Fēfē ʻo pau ē nau ʻalu ʻo tau e meʻa. Lao ē. ʻE Putousa, talamai he kau muimui ko eni polokalama. ʻOku sai, ʻoku sai pē, ʻoku anga pē kitautolu kakai Tonga ki ai. Ko e fiu pē he lea ha meʻa ko ē ke fai, kapekapeʻi leva ka lava ke mahino ki he meʻa. ʻE, anga pē, he puleʻanga pē. Kapau naʻa ku ʻi loto, we are no way, brother. Eh? We're gonna straighten it out. Eh? ʻIo, ē. ʻIo. Ē. Ko ia ko e meʻa, ko e tama ko ē ke ngoto ʻumu. Eh? Siangu tau ʻene ke tau ʻomai tautolu fuhu e tō mohomoho. Ko e tama naʻa ne kele ngoto ʻumu, ko e meʻa ʻoku tau vala ua he. Pea ko e meʻa ia ko e poupouʻi e talifolau mo meʻa. Ē, pē talifolau ia ko e hai ke. Ka ko e ʻuhinga ʻetau longoaʻa talifolau. Ko e keli e ngoto ʻumu ko eni. ʻI he hā mo e hā mo e hā ʻo vake ai ko eni. Ko e ʻuhinga ē mau siʻi lea. Ko e tama ko ena. Ke feka ke tanu e ngoto ʻumu ko eni. Gonna be a problem, problem until Jesus Christ is coming. Ka ko e tama foki ena naʻa ne kele ngoto ʻumu ko Taoketi ʻoku tukuakiʻi ko he kakai. Ka ko ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa ia ki ai. Ka ke, Fale ʻAisi, ta toki hoko atu muʻa ka ta toki, ta kiʻi ngata ai, ko e ʻoku māfana hoʻo fakatalanoa he ngaahi kaveinga ko eni. ʻUhinga ka ne faingamālie pē pea ta toki hoko atu ai. Ka ke, ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fakaʻosi ʻaki, Pulutousa? Ko u kiʻi kole fakamolemole atu pē he mātanga na, ʻoku ngali ʻoku mātanga, ʻoku māfana. Kole fakamolemole atu he ʻaho lea ʻoku ʻikai sai pe tōtuʻa mo meʻa, mo kātaki. Ko e politiki ena. Pe ko e toe ʻai ke fēfē. Ko e anga ʻetau puhu tokua he ngoto ʻumu ko hai naʻa ne keli. Tuku ake keli ia ʻe Talaketi. Ke ʻiloʻi pē ia kapau ko Talaketi, mahalo, moto vakai mahalo ʻi falemahaki. Ē? Moto vakai mahalo naʻa fakapopofala ʻo Talaketi mo Sevele. He ʻilonga pē ia he ko e kau Tonga, he naʻe tuku ki Pouono ʻi Vavaʻu. Tafaʻaki ko ena ʻo Leimātuʻa ki hē. Ē? ʻAi, ʻai, ʻai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ē Pulutousa, ʻoku ou tui ko ia. Mālō ʻaupito e polokalama ʻaho ni, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga, ʻoku mou muimui he polokalama. Hangē ko ia kuo ʻoatu ʻe Pulutousa, ma kole fakamolemole atu. Ko e ʻuhinga kapau ko e hā e ngaahi fakamatala mo e ngaahi talanoa ʻoku tō ki tuʻa. ʻIkai ke totonu ke aʻu ki ai pea niʻihi mo e ngaahi hingoa naʻe. Ko. Sylvester, kātaki fakamolemole. Ko ia. Kātaki fakamolemole, Sylvester. Ko ia. Ko e kole atu ki he fakataha tokoni pea mo e meʻa. Mou kātaki. Kau minisitā, kau nōpele, kau Fale Alea. Ko e kiʻi 10 miliona naʻa ku kole kia moutolu. ʻA e property tax ʻa e kakai Tonga. Mou toʻo atu ha kiʻi 10 miliona. ʻAve mai Tuʻi. ʻEne ngāue fakatauʻaki, ʻene ngaahi ngāue ka ʻalu, hāʻele ki ʻEua, Vavaʻu mo meʻa. ʻOku ʻi ai ʻene kakai, ʻoku ʻi ai ʻene penisini ke utu, ʻoku ʻi ai ʻene meʻa ke hā mo hā, mou toʻo atu. Teʻeki ai ha tuʻi ʻe pehē, nofo pehē, nofo mo e koula mo e kelekele, ka tau siosio kehe tautolu. Tuku e feke, ka tau sio kehe. Tuku e vaka, ka tau kakau. Mou ʻofa mai. Kau minisitā, kau nōpele, moutolu ʻoku ʻi ai e meʻa heni, ʻoku ʻi ai palēmia, ʻoku ʻi ai e mafai ʻa koe. Ko ʻene ʻosi ia. ʻOfa, leveleva e malanga ta ko eni. Mālō. Siʻi tōmui ta mau foʻi kole, Fale ʻAisi, ʻosi taimi faʻu patiseti e fonua ke ʻave ki ai e 10 miliona ki he palēmia naʻa ne. Ko ʻeku tuku, ko ʻeku tuku fakamohe mei ʻulu. Ki he patiseti kahaʻu, ē? Ko ia. Moʻoni ʻaupito. Mo hangē ko ʻeku ʻoatu e Fale ʻAisi, mau fakamālō atu e kāinga ʻi he lava ʻetau polokalama ko ē ʻaho ni. Lava ke mou kau mai ki heʻetau polokalama mo Fale ʻAisi. Hangē ko ʻeku ma ʻoatu, mou kātaki fakamolemole pē kapau naʻe tāpuekina ha ngaahi hingoa ʻoku ʻikai ke malava, naʻe ʻikai ke totonu ke ma hanga ʻo tukuakiʻi kimoutolu ki ai, ma kole fakamolemole atu ʻi he fakaʻosi e polokalama Pulutousa, ko e anga pē foki eni ʻo e vakai ki ai ʻa Pulutousa, he ko e taumuʻa ʻema polokalama, ngaahi ʻīsiu kotoa pē ʻoku hoko, ʻoatu mo e vakai ki ai ʻa e Pulutousa, ko e anga ia ʻene vakai, pea ʻoku tauʻatāina ki he vakai ko ē ʻoku ne fakahoko. ʻO tatau pē mo e ngaahi polokalama kehe ʻoku ʻomai e kakai ko ia, ʻomai ʻenau vakai ʻanautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Pea ka neongo ia ʻoku ma tāpuni atu e polokalama he efiafi ni, tau toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu, mo e ngaahi polokalama ko e uike kahaʻu, fakaʻuli tokanga naʻa ke lavea he hala puleʻanga ʻoku te ke mohe. ʻOku ou tui mahalo naʻe ʻaonga atu e polokalama kia koe kapau naʻa ke fakaʻuli ko e ʻuhinga ke kata pea ke ʻāʻā ai ʻi hoʻo fononga ko ē mo ʻapi. ʻOfa atu Fale ʻAisi, ta toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu, ka ta māvae ai ʻi he ʻaho ni. Ka mou meʻa.